Merhaba hocam.
Mehmet hocam bir sıkıntı var mı?
Ahmet Berk. Ahmet Berk. Ahmet Berk. Ahmet Berk. Ahmet Berk. Ahmet Berk. Yarın da bir de diye soracak olursak. Nasıldı? Nereden bakıyoruz kaç kaydımıza? Bilmiyorum da ben şu an canlı yayın yapıyoruz. Çok kötü. Çok güzeldi. Ben şu anda 9'uncuymuşum. Hadi Ahmet kayıp aşağı inelim. Nereden öğrendin? Ablalara sormuştum. Hangi abla? Ediz bordum sana. Ben de kayacağım ondan. Ediz senin nasıl geçti? Ediz. Ediz canlı yayın. Nasıl geçti? Güzel geçti. İyi miydi? Ama düştüm şu 3. kapıda. Hadi ya. Herkes düştü olmadı. Çok kötü. Çok çukur olmuş. Herkes düştü. Şu anlık ben 9. Ahmet Berk seninkine de bakayım hemen. Nasıldı süren peki? Ya Bir gördüm onu, çektim ben bir kamerayı. kere minik bir düşüş yaptım. Neyse canın sağ olsun. Arkadaşlar sürelere bakabilen olursa Ahmet Berk'in sırasını bir söyleyebilir misiniz? Ben bakamıyorum yayını kesmemek için.